Teman kita sudah di luar tadi. Haidir, kita coba nyusul. Suaranya jauh. Jadi kalau manggil teman di hutan itu jangan panggil nama dia. Teriak aja. Kita coba di sini dulu, mana tahu ada rezeki. Mantap, langsung. Ini namanya GPL. Mantap. Ting. Apalah. Mantap. Mantap. Sung. Bujuk.
Ups, dimakan lagi bos, tenggelam. Wih, bujuk lagi. Bujuk lagi. Ting. Oh, bau. Keting melulu. Jadi saya pakai 3 pancing ya hari ini. 1 pakai umpan cacing. 2 lagi pakai potongan daging ikan. Sudah dapat bujuk. Karena cacing saya terbatas. Jadi pakai 1 pancing aja yang pakai cacing. Yang 2 lagi pakai potongan ikan. Telinga habis digigit nyamuk. Tadi lupa bawa buff. Keting lagi kayaknya. Nah, kan? Keting lagi. Wih, bau. Besar lagi. Mantap. Pasangnya dekat-dekat aja. Karena airnya agak keruh. Jadi ikan nggak terlalu melihat kita biasanya. Seandainya ada airnya agak sedikit jernih, saya pasti mainnya lempar jauh.
Oke teman-teman, cukup ya mancing hari ini. Ya lumayan dapatnya. Nih, ada baung, ada tawes, ada bujuk ya. Ya yang penting bersyukur ya untuk hasil mancing kali ini. Walaupun kondisi air masih agak surut ya dan agak keruh tadi. Ya yang penting tersalurkan ya hasrat untuk memancing. Oke teman-teman, saatnya pulang ya, udah sore juga. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video kami kali ini. Terima kasih.